teibo panda chengkha. Omo hai kheno chini Deacon Rasi Mohan chini former association president bo surimani bisingtwi panda chengjak. Tei saklaimung omono, chini kok sapang Reverend Ranta Sanga, Executive Secretary KBCA bo sokphaijak chini bisingo tongo. Tei o pandani paithak khak Kaitorno hambai rwui o pandano kholopnai hinkhe Life Deacon Khetro Debbarma, babaisa hinkhe bo Hachuk Haparni cashier, Employee Baptist Fellowship ni hinkha khe bo khoroksa president, bo surimani bisingtwi o panda tini omo hai onusthan simi kholopjaknai. Aboni ulo hinkha khe chini auction sale chwng manwi oro kwbangma tubujak, abo phallainai. Chwng je je mansak, je paitlangnai, paitlangnai, tei je rang yapharnai, khe oro jani ja section tongo, norok yapharbo mannai, joma bo rwi mannai. Khe oro o khe tabukni jora to rang cash note phaiya, amo haibo jora wngkha ba. Online norok transaction eba joma rwnani khe online bo oro QR code tongo. Norokni poila rang oro o note khlai rina di. Norokni online o rinani phano oro yachaknai rok tongo. Borokno joto kisi details riwi QR code oro tongo. Aro scan khlai norok rang deposit.